Хӑрушӑ та синкерлӗ кунсем. 2004-мӗш ҫулта Беслан хулинче пулса иртнӗ инкек паян та асра. Террористсен чунсӑрлӑхне пула 333 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, вӗсенчен ҫурри ытла шкул ачисем. Ҫакӑн пек синкерлӗ лару-тӑруран сыхланас тӗллевпе Чӑваш Енре нумай ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 3-мӗшӗ терроризмпа кӗрешессипе пӗр шухӑшлӑ пулмалли кун. Ҫак кун пӗтӗм ҫынна пӗрлештерет. Чӑваш Енре те астӑвӑма халалласа тӗп хуламӑрти наци библиотеки умӗнче халӑх пухӑнчӗ. Кунта шкул ачисем, студентсем, шалти ӗҫсен тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, Раҫҫей гварди ӗҫченӗсем те пур. Пурне те вӗсене ҫак астӑвӑм тата мирлӗ тӳпе айӗнче пурӑнасси Иван Яковлев палӑкӗ умне килме хистенӗ. Паян эпир наци библиотеки умӗнче пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫак ӗнтӗ 2004 ҫулта Беслан хули ҫумӗнче хӑрушӑ событи пирӗн пулнӑ. Ҫавна астӑвас тесе паянхи кун эпир кӑвакарчӑнсене пӗлесе яратпӑр. Пирӗн ҫамрӑксем ҫак куна ӗнтӗ астӑвас тесе ҫакӑн пек хӳхӗ ан пултӑр тесе хамӑр поколенине те передавать тӑватпӑр. Пирӗн яланах кӑвак тӳпе пултӑр, ҫакӑн пек инкексем ан тӗл пулччӑр. Тӗнчере ҫӑмӑлах мар лару-тӑру хуҫаланать пулин те пурте тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ӗмӗтленеҫҫӗ. Терроризм сӑмаха сахалрах илтессе шанаҫҫӗ кунта пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Анна Цинтовская, Юрий Марков.